Bal, karabiber ve limon dörtlüsünü nasıl buluyorsun? Bunların hepsi mümkün ama zerdeçalın emilmesi için bir önceki işarete uymuyor. Ama mesela zerdeçal, karabiber, yoğurt, üzerine sızma, erken hasat zeytinyağı eklediğiniz zaman yağ yakalıyorsunuz ve zerdeçalı daha kolay tüketilebilir hale getiriyorsunuz. Öbürü biraz yemesi zor. Bir de bala zerdeçal eklemeyin. Bal ayrı bir şey. Bala bir şey ekleyecekseniz soğanla balı birleştirin. Öksürüğe karşı kullanın. Soğanı rendeleyecek miyiz hemen? İzleyicilerimiz Soğanı alın, tepesini kesin, soyun. Altındaki kök kısmını da kesin. Güzelce oyun bir böyle kaşıkla. Akşamdan koyun üzerine, süzme balı koyun. Altını delin, bardağa yerleştirin. Sabahleyin o sızıntıyı oradan ayırın ve öksürüğü olan çocuğunuza kaşıkla içirin.